Tienlai Hmarhai chu hmelma neia indo zing zing an ni a. Voi khat chu an ralhai tlang sipa kul neiin an um a, tlang bul sir vel chu rawl vawng a ni a. Hmun khata char leilak dawa kai thei a ni a. Zan tin leilak chu an phet zie bawk si a. Hmar pasalṭhahai chu kaina ding hre lovin an beidawng hle el a. Chuong lai chun tangkawng lien deu el hi an bula chun a hung invak a. Tangkawng chu manin a kawng a hruiin an thlung a. An zuk insuo chu rawl koa chun an vak kai a. Pasalṭhahai chu hruia chun intul kaiin an ralhai chu an va run a nih an tih. Ral lu tam tak an hawn a. Khuo an lut chun umni khamin mi lu an lakhai chu an inei a, hlim takin lamtuol an chai ta a. Chun an nupuihai chu nuhmei dang le hriet hran an ni theina dingin hawl rawlna be an inbetir a. Chutaka inthawk chun tangkawng vai lak lam hi a hung suok a nih an tih.